Unay kayo mo tinabaw. Istorbo kayo ti pa naturong, Mike. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmatoraw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tilamadmadlaw yung, Mike. Pati init pagaburidwan niyo. Kabaybayan niyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyoya. Apay di mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dinto po los makaala. Anya? Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag ag progreso! Kastala ti biag! Pakasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng iti biag. Ama adaw kadagiti pagsasao, amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang abantay. Ano amirisan kat pakadawan met iti adal. Ket mailinteg dagiti killo a kapanunutan. Kastala ti biag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Ket ita adtoy ti sabali paya pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Sursurwem ti agkukot no akikid ti ules a pagkumot. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Akin si Ita Mario, amo ka nagsweldukan. Wen bakit? Oh, atoy. Nay, apay nga agkurang iti dua gasotoy sweldom? Binayadak ngamin tayo na utang ko iti agpampamirinda kada kami di opisina. Naa, nagrawat ka mutan Mario? No. Agasam ngay day ta dogasot, binayadam iti merienda laang? Ha? Ay, unay kamutin bakit? Rawat ko namon kanyak. Idinto ta duwa gasutla ang tinagastos ko iti mirindak iti lasod ti 15 días. Ay katuan mat! Agasam ngay day ta binayadam nga utang mo iti merienda laang? Di mo ka di amaw, adag iti katrabahwak, at dapay agbayad iti 1,500, gapula ang iti merienda. Anya? Day tate agpaisaw. Isungagyaman ka kiti Tadwag kasutla ang ti binayadag iti na merienda iti lasod ti 15 días. Nay, anya day tabagbagkatan dagita lalaki a nakakarton iti dakkel, Chuna? Ay, tay ka barbaro aref me, nanang. Anya, katno adda ref yun. Ape aging matang ka iti baraw. Anya agim matang. Inutang ko dayta, nanang. Hulugan. Anya! Ay, pur Diyos ka mat! Apa nangala ka man na iti hulugan! Kat anya kumangay? Apay ngamin ayatsuna! Nadadaal ka din tay repyaw! Saan? Kayat ko nga ron ti barbaro aref, tanapimpintas. Isong ipabagkat kumot ng daan aref me. Ta iyalatiw dan di tabalayo. Kukwayon daan aref me, nanang. Unay kamutin. Agasem ngay, tanangalagakit din iti baro aref, kat addapay matjay sigod. Diyak nga ruden kayat dayjay, iso asino katakon. Ay, sumit lagayam nga inalam amin tay sweldok itay napalabas, ta in down payment mo iti inalam aref. Katuan mat. Kan, panggap ko pa iti mangalay iti kabarbaro at TV. Tani, daanan a modelo ti TV ta. Anya? Ay, unay kamutin, bakit? Anya laangan nga iti mabati a pagbiag ta, no kastamot anagatutal alaam nga likaman. Idinto ta addamot sigod niya likaman ta. Daan nga ruden a modelo di telebisyon ta, Mario. Di mo ka dinawatan di imbagak. Iso ati kayat ko, ti masurot. Naawatam. Mario. Ay na, talaga anagarbong agbibiyag di anak taan ni Chuna. Kaasi di asawa na. Wen nga rod lakay. Di na ammo tagimpad.
Nga rod Apay, di na ayaan mo ti ibagbaga ti kaaduan, asor-sorwam ti agkukaw. No akikid ti ulas apagkumaw. Ay, talaga di na mo ti kayat asawan day ta pagsasaula kay. Jakman ammo kan kwa na. Saan tamot a pinadakkel nga ambisyosa? Ngamno ape akas jay ti ugali na ita. Sa bagay, kastala ti biyag, bakit? Ay, pudnaw lakay. Kastala ti biyag. Ang kasanon nga no mailumlum da iti utang. Dayta, tayan ti rigat na. Iso asapay la kumata makaamiris di anak ta, sakbay amala daw ti amay. Bilibakan ka, Achona. Sa bali manin nga appliances di in-deliver da itay di tabalayo. Ay katwan Nancy, kabarbaro at TV day jay. Daytay nga kabaruanan a modelo. Manungay dayjay, Chona. Kwa, 30,000 no cash. Ngam gaputa hulugan day jay, agatadan ay iti 40,000. Anya, ay por Diyos, nagninan dayjay a telebisyon no kasta ti balor na. Ay, iso ngamin day jay ti maibagay iti salas ti balay may. Dakkel ken kabaruan a modelo ti telebisyon. Pare Mario, itay pa amad-madlaw ko analiday ka. Ay, Jess. Napay ka di Mario. Ano ti parikot mo aya? Ay, parikot ko nga rod ni bakit ka. Ha? Ne, apay, anyat napasamak ka ni Marichu na aya. Awan ti dagas na napasamag kan kwa na. Pare, Apay nga rod pagparparikotam ni Marichu na. kasanaw kat nagarbo unay ti kayat na pa nagbiag. Anya? Day tatag paisaw. Pare, kat ti parikaw, jak kabailan niya ipaay ti kayat na a klase ti panagbiag. Ay, madia ti kasta pare. Apay nga minaya. Kasano anak ko naman nagarbuti kayat na klase ti panagbiag. Kasanaw, kat uray no adda pa'y matla alikapon may. Kayat na ti mangalan iti baro. Anya? Ay, saan mabalin ati kasta? Kasano makaurnong kayo ngay? Talaga asaan kami ang makaurnong. Kinapudno na, pare. Mailumlumlum kami pa yan iti utang. Gapoy iti kasya nga aramid na. Naimbagmay, tay malatiw ka dito'y balay, tsuna. Apay aya, tatang. Tada ti kayat ko nga ibagakin ka anak ka. Anya manan day aya. Dayta aramidam Anya manan ngar aramidak ako nayo aya. Anak ko, apay ay apilpilitom ti agbiag iti nagarbaw. Kat agdadatamot amarigatan kayo ni Maria. Anya amarigatan? Saan mo't tatang? Manya saan nga ibagbagamot si Kachuna? Kat no damag kong agsasalupang kanon ti utang yaw. Gapo kadagital alam nga agduduma akagawaan yaw nga oray saan nyo mat akasapulan. Anya saan mi akasapulan mat? Kasapulan mi dagijay akagawaan tatang. Kasano ko mga ibagam akasapulan nyo mat? Katadapay mo't ladagiti daan nga alikaman yaw. Da kayon ti mismo anag ko na. Daanan dagijay. Masapul nga rod ang masukatanan. Anak ko, no saan nyo akabailan? Saan mo nga ipilit? Kunada nga rudain, sorsorwam ti agkukaut, no akikid ti ulas apagkumaw. Adula amin day tatang. Kastala ti biyag. Wain, kastala ti biyag. Ngam kasanawn, no mailumlum kayon iti utang. Kasanula ngayon ti panagbiag yaw. Santo ang mapasamak day tatang. Ay natsuna, itapay laeng anak ko. Ikagumaamon abaliwan ti kasta nga ugalaym. Saan na nasaya at dayta? Amangan no agbabawi kantaw, itinakana. Bakit? Naibusen ti limagasot nga ented mo nga allowance ko iti 15 diyas. Anya, naggastador kamutan Mario. Ha? Naibos mo tinted ko apagpletem, kat nay, awan pa'y sa nga pulong aldaw tinapalabas. Kasano ngay asaan ang maibaws kat limlimagasot mo't laang day jay, Chona? Hoy, Mario, di mo laeng-laengan ti limagasot, Na. Dakilagatan day jayan. Jakto pa'y nakaigam iti limagasot, idagtutubo Idi tagtutubo ka pa'y laang, Chona. Talaga dakil idin ti balor ti limagasot. Agam no ita,
Manumot laangan nga iti mag-asahot. Kat, anya nga rod itan ngay. Ay kat ikan nagiti pag-allowance kumot bakit? Kasapulag ti pagpletek iti nal daw amapan iti pagtrabahwak. Ay, awan ti maitad ko. Taimbayad ko aminan kadagiti hulhulugak nga appliances. Di intad mo kanyak asweldom. Anya? Iso nga giremedyo ka pailaang. Amumot nga do ti paggasgastusak. Nawatam, Mariaw. Na yan ti kasta lang ang asimampot dito yung opisina, pare. Ay, Nakalingling at kakan madlaw ang nabannog ka. ay, kasano, pare, kat nagnagnak asimrag. Anya? Ay, por Diyos. Anya, aga po ang nagnagnaka asimrak ngay. Nagadayo ti opisina manipod ijay balayo. Ay, nakababain man, aklunain, awan pagpletek, pare. Anya? Ne. Nakasano na pasamak dahi takot agsuswildo ka mat dito yung opisina. Pudno, nga agsusweldoak. Awan mabatbati, pare. Dandani awan tupay paggatang may itimakan main. Gapu ta may ipos mo ti sweldo. Gapu ka dagiti utang abay bayadan ni Chona. Anya? Ay, una yan. Ay ket, puskulakon ati rupak, pare. Amangan no mabalin apabuludan iti paggastos ka. Aging gainton sumaruno aswil daw, pare. Ala, aday balakat ko kang ka, pare. Sapay lak kumata denggam. Anyat ko nam, Chona. Pabuludan dakman pailaang iti bagas nanang. Tanay, awan mo tan maisaang may balay. Anya! Na, kasano na pasamak dayta? Ay, so saan kayo nagdamag, nanang? Pabuludan dakit din. Uray no mano atakan laang. So katakto inton makagatang kami. Na, apayan. Anyat mapaspasamak kada kayon. Apay nga awan mat isa ang yon. Kasano? Pagbaybayad ko amin kadagiti tintin nagak nga appliances ti masusweldo ni Mario nga asawa. Ay, daytan ti bagbagaken ka, Chona. Nagarbunto mat nga minti kayat mo apanagbiag. Kat saan nyo mat akabaalan. Anyakat ni nanangan aya. Agsermon pa'y laang mat. Agimpod ka mat ngamin, Chona. Kunada nga rudan. Sursurwam ti agkukot. No akikid ti ulas apagkumot. Ay apo, adula amin day tangay bagbagayo. Alakit din. Pabuludan dak iti isaang ko abagas. Ta talagang awan ti maisaang main. Oo na yan. Saanan ang nasayati mapaspasamak kadatsuna kan Mariaw.Ag-uutang damutan iti bagas. No siya klamay sa. Saan ko nga iraman ni Mario ang manugang ta? Pasay. Jay anak ta, tagbasbasol. Isu tinagarbong agbibiyag. Ti kayat na pasig abaraw ti kagawaan da. Day tangarod kahit. Tirigat na. Ipadawat na dagiti daan na kagawaan da sukatan na. Uray kumano ilako na ta isupay apagkisay na kadagiti utang na. Day tangarod kahit. Ay, talaga asabali to ugalin ni Chona nga anak ta. Iag-agir ko nga mga numauman to kit di asawa na. Kat panawan ni Mariaw ti anak ta. Ay, sapay la kumaata sana mapasamak dayta. Kaasimot ni Chona nga anak ta no kaskasano lakay. Ay, pare. Nay, adto yung tibayad ko iti inutang ko kin ka, ha? Ne, agyaman ak pare Mario. Kuha, dya imbalakat ko king ka pare. Amangan mo't no nalipata mon. Ay, saan? Talaga alaglagi pagtimbagam, pare. Nasaya at no kasta pare. Talaga akasapulan nga agbalin kan ana ingat ken ni Mari Chona. Saan mo nga ited amin aswildom king kuha na? Uwan, pare. Bayam nga giremedyo ti pagbayad na kadagiti inutang na. Ay, Ikam ti pagnakman na pare Mario. Tanusan? Sigurado ang nakarkaro ang may lumlum kayo iti utang. Nay, apay ngay aday to laang ti itad mo asweldo, Mario? Kagud wala ang day ti sweldo iti kinsenas day talaang ti paraken ka. Ti kagudwa, para kanyak mutain. Tapno sa anak kidi nakakaasya magmagna, no kasdi nga awan ti pagpletek. Anya?
Hoy, Mario! Di nakpagpungtuton ah! O di agpungtot ka no suti kayat mo! Awan ti bibiyang ko! Binugkawan akmuton, Mario. Makapungtot ka mo ton. Ay taka! Ha! Nabayagan na rumbangin na ramid ko kumatikas taoy. Ngam kaputay ayatan ka, nagtep-tep-pelak, tuna! Ngam napnuan na kaon! Ha! Iso aman ni putita. Ha! Kagudwala ang tiswildok titid ko ka. Kasano ngayon nga dagiti baybayadak nga appliances, lakay. Ay kat makamu ka mangirimedyo iti amin ah! No di ka makabayad, kat idaronda ka, ay kat makamu ka! Anya? Basta manipot ita, kagudwala ang tiswildok titid ko ka. Tapno makasursuro ka nga gimpad. Kat no ireklamo da ka dagiti nakautangam, ay makamu kan, tuna! Kasanuitan nanang, dadang. Agsasalupang ang dagitag singsinger kanyak, gapo ka dagitin nalak nga appliances. Tirigat na, talagang agkurang tititad kanyak ni Mario. Ngamin, kagudwala ang itisweldo na tirimrimit na kanyak. Ay, gunggunam, tuna! Ha? Nanang! Husto ti inam, gonggonam, natangken nga minti ulaw. Sang kaibagami ide asorsorwam ti agkukaut, no akikid ti ulas apagkumaut, hangam di ka matdim ngag-apulaws. Anya kayo tatang, nanang. Agparikutak lang arudan, kastapay lang ti magbagayo kanyak. Sermonan dakpay lang, mat. Ay, rumpang laeng, tapnag nakam ka. Natangken nga minti ulaw, di ka pulos dumngag iti pamagbaga. Anya! Tatang! Nanang! Kasano no idarumdak dagiti nakautangang! Ay na! Kastala tibiyag, anak ko! Sangwa mano idarumda ka? Risutab! Ti sinarag mo pari ko, tuna! Ditan gagayem ti naggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Sorsorwam ti agkukot no akikid ti ulas apagkumot. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami iting kay panagdingeg.